Zomi u le nau i dam tek hiam o, i omna tekah tangbang damin ah Topa in ah hong kem hiam o. Ei, tuni khat vei zom kik leuleu ni. Tuni pen Pu Tang Nang Lian Thang tawh zom to kik ni in ah. Pu Thang, tuni i thulu ding bang lam sa ngai tam maw? Tuni pen gam le minam hi ta leh, biakna hi ta leh, kipawlna a tuamtuamte ah sum sayin mantaka koih sinsen ding kisam hi cih vai hong gen nuam veng aw. Aw, zaknop thei in ci, sum vai bel kilunglut ei. Koikoi a sum vai bel a kiphun ciak nuam hi in maw, ei mite zong. Sum vai pen kician taka sayin i neihna pen ei mihing khat i man neihna hi in maw. Tua thu tawh kisai pen ka university sangkah lai-a ka professor pa i hong gen thu pawlkhat pen phawk den ka hih cianga tua hong kuppih nuam hi nge. In ka professor pa pen Professor Sia U Khim Aung Den kici in ah, amah pen Christian hi in ah, ko kiangah professor a sep banah innsang Lai Siangtho sangah zong lai hilh a kisam den e maw. In tua banah nunga i gensa dan mah, Bahu naingan yi tekatu khawngah, Bahu naingan yi tekpan ciang ci, Bahu naingan yi tekatu khawngah zong amah thu a kisinsak ngiat maw, lai a kisinsak ngiat. Tua banah Bahu naingan yi tekatu a thana mute le party thana cho a, tutetana thana a ten pen amah kiangah pai a thu tuamtuam dong den e maw. Amah i bangci dia, tulai pau le i pinya siamia i tongta chet ci dana amah i muhna pen tua lai-a pen kumpi lamte hi ta le, pilna lamte thu dong den e maw. Ina, ko bel lai hong hilh kawma hun ka ngah uh cianga ego ge, ego le philosophy pen a kizom, tua kikala ego canteen a cih khat om ina, niangtui sai e maw, an sai khat om ina. Tua canteen a pen niangtui hawp ina, ko a tabeh teng maw, a sang naupang teng tua niangtui khawng hawp ina, amau i life experience pen hong gen den e maw. Tua lai in tua ci, tua ci ding ci khawng gen den in, tua i cianga sang khan sunga, sang class sunga pilna hong hilh banah tua niangtui sai pana i bangci dia, cimna le amau i life experience teng hong hilh zel ei cia tuate pen phawk den kai ve maw. Ina, tua sunga bel tuni dong mah zong i zat theih thu tampi om e maw. In, tua pen bang om hiam cih leh sum le pai vai tawh kisai pen US khawng a pen tax file kici ina, amah zong US khawng a pai ngei, sang khawng a kah ngei hi na maw. Mi khempeuh ina tax file hi ci ai ve. En tua lai a thei lo e, tun bel i thei hang. Tua ciang ina biakna kipawlna khempeuh in tax file hi ci ai ve. Tua ciang party hi ta leh, naingan yi phuaisi hi ta leh, NGO kipawlna khempeuh in zong tax file hi, kum sial in tax file hi ci ai ve maw. Tua i ciang a hi tax file sayin sintan kum sial a man taka ahihna hanga pen amau a gam uh a khangto hi ci ai ve. Tua hi na, tua nidang a, a minthang mahmah boxing champion khat Cassius Clay a ci e. Ama min pen Cassius Clay hi na, hiang a nunglam cia ama a min khel in Muhammad Ali a ci maw. Muhammad Ali ko zang ni mai. Muhammad Ali pen Clay amang, a pronunciation bel ka khial khak leng maisak in la. Cassius Clay ci na, a hiang Muhammad Ali a kikhel in interview khat kidong ai ve mah. Tua a kidot tak cianga na kitupih lak panin ah kua hong tup pen na sa pen na hiam cia a dot le aman tax te hong tup mah na pen cia. Ka ci nop dan America na pen tax pen khauh pai mahmah hi cia maw, tax pen. Sayin a tih cia ahi cianga pen tax tampi tak sawng khai cia pen na sa mahmah ing cia maw tua. Tua hi cia pen i Kawlgam leuleu ah pen amah mi khempeuh in ah tax a khawn pen a kisiang mate. Bang ci leng tek ta thei ding cia kivaihawm tek dan hi na. Tua hanga zong i gam khangto lo. Tua banah nainganyi party hi ta leh kipawlna khempeuh a pen zong pen sum sayin pen hoih taka kikoih lo, kikoih cian lo banah mipi et theih ding kumsia report cih khawng pen kithoh pian lo ahih ciangin tua pen a gam khangto khat i hih nading, minam khangto khat i hih nadingin pen sum tawh pai tawh sayin sintan annual report pen mantaka nei huai hi cih pen ka siapan tua lai-ah ang gen ngei a maw. Tua pen tua mah banga i hih theih laiteng ei khelhna om lopi in ah sum le pai vai-ah minsiat i nei le zong i khelhna a om kei le zong pen taya yung khawng tung leng zong ei pen hong kimaisak lel ding e maw. Minsiat pen minsia veve ding a hiang kimaisak thei, excuse thei maw. Letkhan theih nading ciang khat om ding tua kisam ahi ve. Tua pen Kawlgamah zalai a kiteng hun khat vei om ngei maw. Tua ciang 75 lai le 25 lai taya wen nawn lo hi cia kiphiat teng hun zong om ngei ahi ve. Tua bang khawng ciangah pen personal sumbawl khat le khat sum le pai vai ahi zongin, sivuai tamate khat le khat sum le pai vai ahi zongin, biakna sum kemten a sum uh pen a si sayin khawnga koih in cih dan khawng om in ah, a sayin sungah pen ban sanit zang lo ahi zong, pawlkhat ten pen gentehna in zalai dal tua zah, 75 lai dal tua zah kem cih dan a sayin nei lo uh ahi ciangah maw. Tua banga sum si khat a om leh, ahih kei leh patau meikang khat in om leh i sum teng khempeuh bei hi cih dan vive tawh kikalsuan thei e maw. Tuate pen kipuah phathuai mahmah thu hi cih maw. Tua pen, tua bangah ahih ciang pen tanglai a bel ei sumbawl, sum neiten, sum kem dingten pen sumpi manna khat bang khat a om leh a loh zo lo dingten pen sum kem lo ding hi pong mawk ahi ve. Tua hi ciangah sumbuk sai neite, sumbukpi neite pen sum kem hi pong in ah, a hiang a tua sum kemten pen amau pawlpi sum le amau sum zong pen a gawmgawm zong om cih bang khawng zong hi maw. Hun khat lai a. Tun pen banking system tawh kipai ta ahih ciangah, khuatate nangawn a zong pen bank hi ahih ciangah zat tawm ding sum pen a cash a kem ding, tua lo khempeuh ban sanit tawh pai le hang pen i minam sung cidamna la om, khat le khat kitelkhialna la om lo ding. Tua mah party a phuaisi khempeuh zong pen tuate pen kisam hi cih maw. Tua hi ciangah ci pang mai ni cin leng, tun pen ei Zomi sungah zong pen ZNC, ZCD, ZNP ci Zomi sungah party thum bang hong piang ta maw. Tua hi ciangah i Zomi biakna tawh kici ci leng pen biakna pawlpi a kician zong tampi om. Tua lo a, a minthang, thugen siam minthang, Pasian zatten pen kuamah tawh kipawl lo a, ama ministry, ama sum, ama vai cih dan a Pasian in thupha a piak laiteng a zangzang zong om maw cih dan hi. Tua ciangah NGO kipawlna cih bang a pen zong tua dan mah NGO makai khat in pen ama a hiam, a pawlpi kipawlna hiam, kithei lo, leitang khawng lei, inn khawng nei, mawtaw khawng nei, cih bang khawng ciang sihna manna khat i neih ciang tuate pen a buaibuai om in a hiang a, ei le ei cia kikavai in, kimaisak in, ahi hang hihte pen minam sung cidam lohna kipatna hi ci-in ah ngaihsun kha kei ve maw. Bang hang ngaihsun kha ka hiam cih leh ka siapan tuate pen hong hilh ahih cianga, tua ka siapa hong hilh teng pen phawk den ka hih ciang tua kong gen, kong kuppih hi maw. Tua hi leh tua vai hong pianna pen bang hiam cih leh Kawl kumpite in ah Buddha bata tadana tansin ye cin bawl ahi ve. Tua tatana tansin a bawl pen bang hiam cih leh Kawl phungzi sangte pen hauh citaka hau e maw. Tua ciang theng sia ro ten pen amau a dagate cia a lu a ngah teng khempeuh tua hauhpi a hau ina. Tua cianga i bang om hiam cih leh galkap bute kumpi nasem a zaliante khempeuh tua a minthang phungzi khat ai le bia e maw. Tua phungzi pa a biak tak cia tua phungzi pan pen ama a um galkap mang tampi tak nei mawk e maw. Sibuai tama tampi tak nei. Tua cianga aman pen thana saya khempeuh a pen thu nei ta mawk e. Tua phungzi ten influence nei ta maw. Tua nei na. Tua pa nga daga tua pa pen tua muna a za na khangsak in la, tua pa pen tua muna na transfer sak in la, sum ngah transfer i cia kumpi nasemte pen a mun hoih ngah kha leng sum kingah hi mawk ai cia maw. Tua dana i na sem e maw, phungzite nangawn hi. Tua bang khawng a tam cianga kumpi sunga a gal, gen dana a galkap mangte sanga pen a phungzite tawh a pi le galkap nautangte nangawn in nong awza nei ta. Tua pen bang hiam cih leh ei kiangah ka gente bel, ka gente khialhna a om leh hong maisak in la, ken khavai a gen hi loin pawlkhat in pen sawlna ka ngaih in a, thusuak ka nei in tua ci in tua ci in cih dana a gen pawlkhat om hi ven maw. Tua bel ama siaten zong pen thusuak na ngah hang ken thusuak ngah keng a ci zong a thusuak khempeuh a letkhan lo zong om veve maw. A tua dan a phungzi pan pen galkap nautang khat ahi zong a za neu khat pen a ut utna a deihdeihna a tun nading ahi cianga a galkap mang pipi a za lian pipi ten pen a phungzi pa a kihtakna tawh thu man kul e maw. Tua teng khempeuh a deih lohna uh tawh galkap ten phungzi khempeuh na sum uh sayen bawl un la, no i ko bai sum bangzah. Amah phungzi ten pen i Kawlten a lu tak cianga hih pen tatana raw a tuet a kilu hiam, phungzi a ding a kilu hiam cia gen kul e maw. Tua phungzi zong tua dan ma ei zong pen ci bang mai ni, love gift i cih cianga ei a ding zong hi pah maw. Tua lo a mission nasem nading a cih cianga a mission cih dana ei upna lam tawh kisai a gen hi lo a phungzite thu a gen kai maw. Tua dan a om tak cianga tua teng khempeuh kiphawtho mang in a tampi tak phungzi pen kikhawlsak e. Tatana raw tansi cia. Tua lai a pen amau thaulanyite le kumpi lamten tua ka professor pa kiang dong e. No, Christian te zong gamdang pan huhna dollar tampi a ngah tua tua om hi. Tua bang tua bang om hi. Tuate zong a man lohna om ding, a manna om ding. Kumpi a taya wina cinia dingin hih huai tampi om in a. Tua pen ko hih leu hoih na sa hiam ci a dong ai ve. A dot cianga amah pen professor, ka professor pa be yang na vai e cia. No Buddha bata vai teng no hi na, ko a Christian te pen ko le ko thu kinei a, a piatana a tet kei ngal le kumpi ten na thei uh hangin a ong sawk dah leu cin, kumpi pen Christian ten ong it zaw ding hi. Tia a cian ka pia cia maw. Tua a hiang a man pen lunghimawh den e. Ni khat ni teitei ciang biakna kipawlna khempeuh le hi naingan i phuaisi, bata i phuaisi, lumu i phuaisi khempeuh pen ei Christian loka zong pen ei personal sum maw, tanau sum maw, kipawlna sum maw cihte khawng khen sinsen a, a hi huai mahmah pen ken bel ka gen ding bel haksa sa in a hiang hihte pen ni khat ni ciang i gam pen hong khangto semsem le America banga gam khangto khempeuh in pen tax file a kum sial a cinia kul ma, pastor ten nangawn zong pen a khun a sawng ding le a cinia kul hi. Kawlgam a pen pastor ten tuni ciang a khun sawng lo, pastor ten a wengwe kum sial a a wengwe uh bata i phuaisi ten kumpi dungah sin sin nan hih lo hi. Ni khat ni ciang kumpi in tua mah a hih le zong pen ei Christian te ong kimawh sak na hi lo zaw a, hong kisimmawhna hi lo a, gam khangto khempeuh in tua system a zang hi cia, a theihuai hi cia hong gen pen phawk dih lai zang e maw. Tua mah banga nidang lai-a i sanda pia khawng ahi zong, nidang lai i tawlanyi hun lai ci bawk mai ni maw, thautawite hun lai-a zong a ciang a cianga sum dong uh e maw. A ciang cianga sum dong uh ina, tua amau bel sum dong cina hiang kumpi lamte bel setci kauh ci pong e maw. Ina, tua setcite pen bahu ah manmana buang maw, ai kei leh bahute le a setci kauhte pen na le muh lai-in tawm bek tuen maw cih khawng no thu tampi om e maw. Tua hi cianga tawlanyi tua lenakai tawlanyi te hun, tua hun a gen hi lo kai maw. Tua hun bel ken thei keng ina, kei gen pen tua lenakai Pirun sekala maw, tua lai-a thupiangte a gen kai maw. Tu lai thu pen ken malkhat zong gen hi lo kai. Ong thei siam un la. A yanga thupai dan i cih pen gam le minam a dingin, i cidam nadingin sum le pai a phuaisi khempeuh in pen sanit cia neih kul, party khempeuh in zong neih kul hi cih pen tua ang gen nuam ing ei. Manpha sa hang ei. Tua bel i zat theih lian ding hi e, kuakua in maw. Khang lui hun lai zong man, tu zong man semsem ding hi lai cio. Nuam hang ei. In tua teng tawh tuni i houlimna mansak ni ina, Pu Thang ina thu manpha tampi tak hong hilh cina lungdam peuhmah ei. Topan thupha hong pia hen o. Hong etsakte zong kuamah peuh tung lungdam ei. Like le subscribe ahi zong, comment ahi zong, hong na piaksak zel lai vo le, lungdam ei le.